Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансенчен пӗри республикӑри ача-пӑча клиника больницинче тӑрӑшакан анестезиолог Дмитрий Лукоянов. Халӗ сире шӑпах унпа паллашма сӗнетӗп. Паян хирурги енӗпе пӗр операци те анестезилемесӗр иртмест. Дмитрий Лукояновӑн тӗллевӗ пӗчӗккисене вӑхӑтлӑха ҫывӑрттарса ярса ӳт-пӗве ыраттарми тӑвасси. Республикӑри ача-пӑча клиника больницине вӑл интернатура хыҫҫӑнах лекнӗ. Педиатр специальноҫне алла илнӗскер 10 ҫул ытла анестезиологипе реанимаци уйрӑмне ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Почему вот я Мӗншӗн эпӗ ҫак тытӑма суйласа илтӗм? Мӗншӗн тесен пирӗн ӑсталӑхран чылай килет. Эпир пӗтӗмпех тӗрӗс тусан ачасем сывалаҫҫӗ. Анестези тытӑмӗ вара кунран-кун ҫӗнелсе пырать. Эпӗ ӗҫлеме пуҫласанах ачасем пурнӑҫран уйрӑлса каясси пулкалатчӗ. Халӗ вара ҫӗнӗ технологисем вӑй илсе пынӑран кунашкал тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Ҫулталӑкне республикӑри ача-пӑча клиника больницинчи анестезиологипе реанимаци уйрӑмне сахалтан та 500 ача лекет. Ҫӗнӗ йышши техника вырнаҫтарнӑ уйрӑма юсаса ҫӗнетме республика бюджетӗнчен пӗлтӗр 120 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тухтӑрсен квалификацине ӳстерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунта ӗҫленипе танах 60 ытла наука ӗҫӗ ҫырнӑ Дмитрий Лукоянов тухтӑрсен ӗҫ пахалӑхне ӳстермелли институтра лекцисем вулать. Дмитрий Вячеславовичпа эпир 2014 ҫултанпа пӗрле ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав вӑхӑтранпа вӑл пире яланах пулӑшса пырать, мӗнле ӗҫлемеллине каласа пырать. Ҫамрӑксене вӑл яланах тӗслӗх кӑтартса пырать. Дмитрий Вячеславовичпа ӗҫлеме, пӗрле ӗҫленишӗн эпӗ питӗ хавас. Хӑй ӗҫне Дмитрий Лукоянов юратса туни пӗчӗккисемпе хутшӑннинченех паллӑ пулчӗ. Кӑкӑр ачийӗ вӑл аслӑ классенче вӗренекен, вӗсене пурне те эмелпе ҫеҫ мар, ӑшӑ сӑмахпа сиплеме тӑрӑшать. Канмалли кун е отпускра чухне пулӑшма ыйтсан та хирӗҫлемест. Пациентсем сывалнине курса хавхаланатӑп, хам вӗсене кирлине туйса ҫунатланатӑп, тет тухтӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.